matam amada aigi punsin hek lairiba makai aroiba mikop phauba ningtam lan phamda thawai thar busthana khumpham amatta hongwai hana lepami doinana wahai masuhar mi madudi aigi punsina lairigeda hairu haiba maphamdo aduda muktang lagraga nong mutak suja tarang mani haiba wahai asina ai khoi gi thamoi kai boi ki aduna mahaki thawai yaudra bhakjang polang arang ahing nuaida pampham masida poraktuna marok nahan pamdar mahayu haiba maphamdo maduda mikop amata suja tarulau haina khoina mahaku pampham masida jata han khibani adugo matami khongoi matung inna taibang palgi chatlab khongchat ki matung inna tauda da bathang kya la labada nasidi maruk ki roibam bidai haibidu oile mahan pamjaramba ningtam yahol di matam puna matal leng no legini khopom chena letna irei pairam da ningtam lan pham